comunque allora stavamo pensando di fare praticamente dei predefiniti casuali quindi praticamente noi andremo su personalizzazione auto e cliccheremo io x no tutte e due x perché abbiamo tutte e due xbox una volta che cliccheremo su questo tasto e andremo su sì ci darà una macchina praticamente casuale tutto casuale tutto casuale quindi noi poi dovremmo provare a giocare con questo anch'io ora sono su sì perfetto allora 3 2 1 via madonna è andato a seguire bene diciamo grazie grazie vabbè comunque ora cosa proveremo a fare proveremo a fare delle ranked con queste macchine che ci usciranno e che ma sono macchine c'è da controllare pure se hanno qualche hitbox si soprattutto la mia la nemesis a parte se tu lost che tu un minimo ti salvi io no non so che però tra l'altro da notare la tua bandiera due partite 2v2 si cambierà la mia cosa casuale è stata giusta perché siamo d'inverno fa freddo perché non mettere un maglioncino alla macchina ma appunto io invece c'ho le fiamme che escono dal culo più il buro centrale lì gigante non lo so cazzo il crossplastro eh a me sapre il culo gioca gioca io c'ho pure le rotette della macchina standard no no non c'ho la rotette della macchina oddio cosa cazzo ho fatto è leggerissima sta macchina anche la mia sai neanche malaccia ok perfetto la posso no vado io prende il booster io non so manco il booster che ciò non lo so non l'hai ancora usato no dovrebbe essere lo standard normale e inculati eh fanculo oh va fanculo dai alla prima il gioco più cancerogeno di così non poteva metto la prova a ritoccarla con il booster dopo comunque ovviamente se facciamo un'altra partita cambriamo un'altra volta la mano e metteremo un altro predefinito a caso uuuuh uuuuh uff uuuuh uff uuuuuh uh uff uuuh madonna mi cazzo traccia a che tirano una slap e poi a tirano a rioi tu sei mia l'ha il burto via no mi rimane la vado io ho l'itmo in questo modo mancera di sta macchina mi piace non è male forse gioco meglio con questa che con la hocking vedete ragazzi che comunque la bravura non viene dalle macchine ma viene perché giustamente già siamo esperti di nottua gioca stavo dicendo che è un bel gioco che semplicemente le macchine sono belle non ho detto nient'altro non ci sia, punto una delle belle macchine venire in mezzo per favore yes io le chiedo per favore non sei obbligato ma per favore vieni se riesci vieni era tipo fucile puntato se non fai col ti sfacco la faccia no ma che peggio se avessi avuto la dominus già mi manca quella macchina e già è proprio quella dominus e appunto pensa a sta in porta chi è la dominus ma quegli scarichi non me li posso mai scordare madonna quelle vese d'aria mamma mia quelle cattive aperte ma poi bianche non come questo che si aprì all'improvviso ma poi bianche e vabbè fra che ti ha portato via l'affetto non manca mai vado io eh so al centro no affanculo è lenta in volo comunque veloce per terra ma lenta in volo la mia invece è molto molto scattante la mia macchina con un go kart cazzo con un go kart double boost no invece mi soglia allora e dove mi sale il boost che cazzo ho fatto non ho visto perchè sta perdendo stavo prendendo il boost me no ma non so bene odio ti stavo irritare di brutto vappa sta paura vappa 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 ma bene guarda fratti si gira sta macchina alla prima eh prova madonna alla prima ma che è sto 1 2 3 4 io tra l'altro ci ho un uovo sulla testa che fa lo skating Che poi è un fan di Rocket League Addirittura, vabbè Allora, another car Lui sto mangiando salatine Ci stai sul seo? Sì 3 2 1 Vai Eh, la breakout? Porco Ma d***o Ma che è? È un alien È un alien Un po' il cappellino del poliziolo Del vice che cazzo è? Non ha nemmeno il paraurti anteriore Ma questo è il free di terza trasformazione Sì, è sempre tu Comunque lo Vabbè, il bel culetto che c'hai Non ci fai il cazzo Ah, sì, cazzo Madonna, che brutto Ma schiapre Eh, mi si alzano i cosi Butta la destra Eh, fa, si dice Mi si alzano i cosini piccoli dove esce il busto Non dirò, ovviamente, cosa sembra Perché a togliermi il canale per questa cosa ci vuole due secondi Madonna, che macchina di merda Pervenisco le torture di zio Beppe Pervenisco Che cazzo Merda Chi è il mostro zio Beppe? Mi sono salatini Mi sono salatini Vado io Vado io E no Arrivò Fallo, ti prego Cosa ti stavo facendo fra con la esper? Porca di me ha shoto goal Eh, come sempre, ormai È proprio segnato Non è la macchina il problema Ma le bestimme sono Sono Bannabili Ah, vabbè, allora Ti farò fare più lavoro, dai Che sarà ma... Oddio Tranquillo, tranquillo C'è la esper che risolve tutto Certo L'uomo ragno La macchina ragno L'uomo alien, ne so Non ci sono perché sono la esper Ora ci sono Tiro sto micione con la esper Eh, madonna Vabbè, ragazzi Non ci sono la motivazione Eh, sper Vado là 76 km di... Mamma mia, che botta Che botta Che schifo Tiro di merda Eeeh, ma tu sei pazzo Eh, pazzo due volte Oh, l'ha messata Sono in porta, può andare Mia Mia Tiro di merda Ma ti ha dato la brecca Ma... Tiro di merda Che? No, niente Tu c'hai il tuo solito culo Ecco Punta Non ci sono in porta Non è che scherzi Ma poi io c'ho la macchina che c'è Questo melma bellino Cioè melma Non so come la skin Come cazzo si chiama E poi sto marroncino sotto Madonna Parinastriata di merda tua Cazzo, cazzo, cazzo Quanto fa lo vuoto Eh, vado, vado Quanto... Quanto è buono a destra Quanto sono stronzi Fra, c'ho la breakout E appunto Eh, lo so, fra Tu potresti È la presa lui con l'esper E non io con la breakout Ok Sì, Onix, per favore Dobbiamo parlare Io e te Ma non è una macchina la esper, fra Ma stai sicuro? Non è una macchina Ma secondo me non è una macchina È tipo un prototipo di merda Sì, ma è andato male È disegnato da un bambino, però Uh Mia? Va di lì, va di lì Nel mezzo fresco Eh, non così piano, però Buona merda Vai, vai, vai Continuala Eh Oh Fianculo, Paolo Eh, niente Eh, niente Ah, iakit, è morte Voto Morelli, eh Buongiorno Buongiorno Eh, ho provato il down Ammazzati Sono al centro Eh, bella Eh, c'è quello Ok, l'ho dancato Vai avanti Non ho bussato Non ho venire Prendo due paddini al volo Bella lì Eh, con la luce Guarda come vola con la esper Donna, sembra tipo un gatto morto, fra Un gatto schiacciato nel mondo Oh, cazzo Mia Dov'a, dov'ai Uh, una missata E niente Palo Ah, porco E niente Non so, eh Non so come toccarla Sembra come fanno i moment Quello che ho fatto La scorsa volta Link in descrizione, ovviamente Non so come toccare la palla Con sta macchina Ti giuro Eh, non so cosa vuoi fare Non lo so nemmeno io Ah, ma io c'ho il busto dei pop corn Attenzione, guarda che figo Fra, guarda i pop corn che volano Guarda Hanno abbandonato Ah no, un abbandonato Ma Vabbè, sai, siamo in ranked Quello può abbandonare quando vuole Uh Uh, ma te sei pazzo Che botta Guarda che ho l'iceper Cioè Parecchio sensibile E niente Bella lì Quinta, dai, su Cioè A me che era tutto il tempo Cioè, dai Back out Esper, dai Solo per l'iceper La coppa Oh, bene Ed anche tu hai capito Che con noi Non scherzi Guarda l'ipop corn Guarda come te li flexo i pop corn Guarda l'olione viola invece Vai, sono su sì E quando vuoi Vai, ci sono io 3 2 1 Via No, dai Che sto schifo Ma La X-Table MK2 Vabbè, io sono quasi uguale a te, eh No, prima l'avevi tu il cappello Ah, è vero Ma io ho la Paladin Rosse Ma a me più che altro Allora, io posso capire che bene o male C'è la macchina rossa, no? Ci può stare Ma la macchina blu con le Android rosse E il verde e il viola Ho tirato a caso, eh Ho detto tu a caso E tu appunto Terza partita Sperando che non quitano anche questi Perché sei un po' forti No, cioè, dai Abbiamo fatto Quintare Quintare due Quattro persone In tutto Tu Cioè Renditi conto Poi calcoli difficili Io che mi metto pure a pensare Madonna Che peso Che peso Oh, madonna Fra Fra, ma te non hai idea Che cazzo di peso c'è qui Pesantina Porco giuda Pesantina Pesantina Dici, eh Quare di far volare un cazzo di camion Ehi, micchia Sai che ero troppo Madonna Quanto pesante Anche la tua Eh, fennec E poi c'è la fennec Affanculo, va Sì, fra Eh, ho provato tipo Oh, buongiorno Bella No, affanculo No No, no Scusa Scusa Cazzo Non era quello che volevo Sono Sono Ok Eppure fottore Ok La devi missare Già per girare mi ci vuole Sei mesi Guarda là Eeeh Eeeh Calmati, eh Io non è che ho La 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 Cazzo Voi fare le macchine Tutte vostre Eeeh E niente Eh, punto Ho sbagliato il posizionamento Io E poi mica male Potrebbe essere Una palla Mi No Potrebbe essere mia No, no Stavo scherzando Potrebbe essere Mia Ho detto Eh Cioè Io volevo tirare in porta La palla è andata tutta a sinistra Belle le hitbox No, invece no Ho messo solo un po' di paura Ho messo Sì, anch'io Perché verrai Ecco la macchina Anche con boosted Doppio salto Sta macchina deve fare schifo Oh, bella Forza Madonna Tua Bella lì Bella per l'MK2 Tutto Ma la posso sbagliare Dai È rimasta lì È ha follow-up Deve rubare il boost Fallo follow-up Tranquillo Tanto c'è l'MK2 Pensa a tutto Dai Pure metterne e mezzo per lui Sal centro Tieni Madonna No, dai Questo non è il best moment Oh, no Peccato Eh, mia Ah, noi non si è detto Comunque sì Siamo platino Un porco giuda Siamo Un porco giuda Attualmente Ecco appunto Fanculo Fannec di merda Però abbiamo Hittato il diamante Tuo? Eh, se ho messo male Cioè No, fra Non lo so C'è stato un piccolo errore di sistema Eh, sì La porta era davanti E ho fatto il flick laterale Ok, c'è Oh Con quella macchina Ma, lascia fare Lascia fare Alevo Ma, bene o male Secondo me La tua è molto più leggera No, no, no Leggerina è leggera Solo che ci vuole un po' Per sterzare Eh, por Cadroia Cioè Ti rendi conto Messaggio adesso Uh Arrivo con le MK2 Tutta tua Eh Mmm Peccato Eh, fra Ero in Supersonic Ho visto Sei partito tipo E anche perché Sennò è stralenta Quando vuoi Passaggino in mezzo E via Eh, non Come l'ho messo Eh, mi devi pure Bumpare Perché, insomma Le mamme Certo Le solite categorie di mamme Cazzo Eh, sì Eh, ho voluto Spezzare loro Ho spiazzato pure Temmisa Lo sai Eh, mi salati Sì Però sei bravo a saltare Con quella macchina Grazie, grazie Avevo fatto un bel Fondo Cioè, perché È la cosa più pesante Del mondo Sto macchina Ti giuro Lo devo tirare Insomma Posso stare Con quelle poche capacità Però anche noi Insomma Un po' di sfiga Cioè Vabbè Quella deve comandare Con sto palo Maia, basta Basta Bumpare Ehm, però devi bumpare Perché ha la 8 E lui è forte C'è la 8 Ehm Madonna Stai facendo E niente E poi arrivo io Che c'ho il carroattrezzi Stai, sta partita Insomma Guarda il montacariche No Eh, ho sbagliato Dovevi guardare il montacariche Dovevi vedere tu Eh, non vedo più niente Perché ho schifato Oh Ehm Lui ha il booster No, fermo qua C'è la Fennec Ehm Invece gliela Ancora la Fennec Perché la Fennec Mmm Ho mi scriccato il Oh, oh Te la lascio per rispetto Perché mi sei piaciuto un botto Cazzo Non lo tolgo io Con Bonson Verde Foresta Che schia Io c'ho quello normale Proprio lo standard Guarda Non ho neanche il booster Cioè Le bampare Le mamme Insomma C'ho un po' di tutto Beh Senti Adesso sono state le tre partite Poi hai vinto una perta Scialla Vabbè dai Non è stato malaccio Non ci sono state macchine Tanto esagerate Eh? Non ci sono state macchine Tanto esagerate La Esper? Cosa? Cito Non lo dire Non lo dire a nessuno Bella a tutti Quindi E... Nielo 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 Nielo